Hadi. Emran hocam. Böyle yere geldin iki poşet çorabına geleceksin. 2 çorap vereceksin. Al abi ayağın üşümüş diyeceksin. Abi şeyler düz gidiyor Faruk. Şey yapmış ya. Hala benim de çay içildi ya. Çay vereyim abi. Şöyle böyle. Çay vereyim abi. Böyle birer çay içelim. İbrahim abi senin. Amargayan list area. Bu yerden uçağa bakayım. Uçağa bakayım. Ortaya bir taş kaldı. Şöyle çıkıyor oraya.